Nyob zoo na ib tsoom saib sawv daws, hnub no tuaj txog teb chaws Thaib no, tuaj ntsib cov phooj ywg lawv tuaj txiav txiv ntoo roj los yog txiav txiv ntoo pam no ces kuj kom lawv coj tuaj saib na, es peb sib cog mus saib lawv txiav seb txiav zoo li cas na. Kuj yog tuaj ib nyuag pliag no lawm thiab, lawv kuj hais tias tshua tsis deb ces txog lawm no, yog li no sawv daws sib cog nrog kuv peb mus saib seb cov phooj ywg lawv txiav txiv ntoo pam no yog lawv txiav li cas na. Tuaj txog kiag lawm lauj, cov ntoo pam tus no na. Ib tsoom saib sawv daws, nej ib co kuj pom lawm, ib co kuj tsis tau pom, yog li no lawv cov txiv ntoo pam nyob teb chaws Thaib ces yog cov no na. Cov txiv ces yuav coj mus ua cov roj uas nej yuav yuav tom tab laj coj los khib zaub noj na, cov txiv no. Txog kiag lawm, yog li no ib chim nqis tsheb coj phooj ywg mus txiav tso mam thaij rau nej saib seb zoo li cas na. Peb los saib tus kwv no txiav na, tab tom txiav lub txiv saum no. Yog cov qias luv luv ces nws txiav nyuaj na, cov qias ntev ntev no kuj txiav yooj yim thiab, ob teg peb teg li nws txiav no ces kuj tau lawm, kuj txiav tu lawm. Lub txiv kuj loj kawg nkaus li na, thaj tsam li 30 40 kis lus na lub txiv no. Cov siab siab ces yuav zeeg li lub ntawm no. Lub no zeeg kawg nkaus na. Cov zeeg li no ces ib tug yuav tau khaws cov zeeg, ib tug yuav khaws cov txiv loj no coj mus tso tom ntug kev. Tus aib no tab tom khaws cov zeeg na, muab cheb cheb no mam li muab yawm hauv lub kab taj no mam coj mus nchuav rau saum tsheb. Saib tus kwv no txiav kuj txiav tau yooj yim kuj tsis nyuaj thiab na. Nws kuj txiav li no thiab xwb. Ib tsob no ces nws kuj siav li ob lub, peb lub tej, tej tsob kuj ib lub xwb. Kuj yog txiav tau lom zem kawg na, saib lawv txiav. Cov txiv no ces tej lub no ces nws yuav siav kuj tsis tau siav thiab. Tus no yog tus pas hlau na, tus pas hlau, tus hmuv hlau yuav tau muab nkaug li no thiaj zoo nqa mus tso tom ntug kev nqa tsaws rau saum tsheb. Lawv siv tus pas hlau li no coj los mus nqa lub txiv na. Thaij li no rau cov phooj ywg, cov niam cov txiv uas nej tau hnov lawm tab sis nej kuj tsis tau pom, cov pom lawm kuj ho pom, cov tsis tau pom los kuj ho saib li no ces nej kuj paub tias lawv ua li cas. Rau qhov no yog ob tug phooj ywg tab tom txiav tsob no na. Siab siab li no lawm ces yuav tau siv rab liag no coj los mus txiav li no li qhov nej pom no. Yog txawj txiav lawm kuj yooj yim na, tsis nyuaj na, yog tsis tau txawj no kuj yog qhov nyuaj kawg nkaus li. Rab liag no yog tias tsis tau txawj ces yeej tsis paub siv nws li na, hais tias yuav ua li cas lub txiv thiaj tu sai thiaj li tsis sab no na. Peb sawv daws sib cog saib seb lawv txiav li cas rau li cas. Muab thaij thaij rau tsoom niam tsoom txiv cov uas tsis tau pom na. Leej twg pom lawm no los kuj ho nrog peb saib ua ke mus, leej twg ho tsis tau pom no los ho nrog peb saib mus thiab. Kuj yog siab kawg nkaus na, lub txiv poob los ces cuag li no xwb na. Tsob no kuj tsis tshua siab heev thiab tab sis mas tab tom txhob txiav kuj tsis txog lawm thiab. Txiav kuj yog ib qho nyuaj kawg na, tab tom txhob yog tias nws siab li no lawm ces yuav tau siv rab liag coj los mus txiav. Yog cov qia luv luv ces nws txiav nyuaj na, cov qia ntev li no ces nws kuj tsis nyuaj thiab. Tsob no kuj siav kawg nkaus li, zeeg sab plaws li na, tus khaws ces laj khaws tiag tiag. Tuaj saib lawv txiav no ces kuj yog qho kev paub rau yus siv txiav tej txiv no thiab. Cov phooj ywg lawv kuj tias txiav txiv no kuj yog sab thiab lom zem thiab. Kuj nrog lawv xyaum siav saib no ces kuj yog qho ua kev kawm rau yus. Lub no tej zaum muaj thaj tsam li 24 25 kis lus. Yog lub txiv tus qia ntev ntev ces koj txiav cov nplooj tag koj muab rab liag coj mus qaub lub qab saum no li tus phooj ywg txiav no ces kuj tsis nyuaj na. Ces mam li muab hlais suam no thiaj poob tau yooj yim. Txiav tag lawm npaj no ces yuav khaws saum tsheb thauj mus tsev na. Thauj coj qhov mus. Yog npawg no tab tom tsaws rau saum tsheb no. Kuj yog hnyav thiab tab sis yog koj paub vim thim tsaws lawm no ces kuj tsis nyuaj thiab na. Cov me me no kuj tsis nyuaj, cov loj loj ces yog tsis muaj vim thim, tsis paub vim thim tsaws ces yeej tsaws tsis laib li na. Cov hnyav hnyav li no lawm ces yog tsis txawj tsaws ces tsaws tsis muaj zog li na, thiab sab sab yus li os, ces paub vim thim tsaws lawm no ces kuj tsis nyuaj na. Kuj yeej txog hauj lwm kuj tsis hnyav thiab kuj yooj yim thiab. Yeej nqa tsuag tsuag li no xwb. Tsaws tsaws tau ib tsheb li no lawm lauj. Puv nkaus li no lawm. Tsheb no thaj tsam li 2 toj 2, 2 toj 3 tej ntawd na. Kuj yog puv nkaus li no lawm. Txog qhov no los nkawd tseem nce ntxiv tas zog na, cov txiv kuj tsis tau tag thiab. Hnub no kuj yog tuaj ob lub tsheb ces hnub no yog lub muaj lauj ces tau ntim lub no kom ntau zog na. Ib lub tsis muaj lauj ces lub ntawd thau me ntsis xwb. Tshuav ib co nyob pem no, lub no ces ntim li no lawm xwb. Hnub no tuaj saib yog phooj ywg txiav txiv ntoo pam tag lawm ces tsaus ntuj lawm ces peb rov qab lawm na. Tab tom los pem tsev na. Hnub no tuaj saib lawv txiav tag lawm ces rov qab lawm na. Ob lub tsheb nkaus na, lub no tau me ntsis li no thiab xwb. Peb tab tom los txog no na, yuav thauj los pem muag na. Kuj yog los tshuav tsis deb lawm thiab. Lub tom ntej no los txog ntawm no. Qhov no los txog qhov chaw muag lawm na. Tej los luj cov kis lus li peb nyob teb chaws Nplog es cov kis lus luj luj qos ntawd na. Coj los luj tag ces yuav coj los thau tso rau ntawm no na. No yog qhov chaw lawv yuav na. Cov phooj ywg tab tom thauj los txog no, tab tom thaub qab tsheb yuav muab hliv tau no na. Saib lawv nqis txiv pam na, ib tsoom saib sawv daws. Qhib kiag daim pham thaib xwb ces poob kawg lug li lub xaus dawb tom no na. Thaum nqis no yooj yim zog lawm, ntsia lawv ua no kuj yog ntxim lom zem kawg li thiab na. Hnub no kuv kuj coj peb sawv daws mus saib cov phooj ywg txiav txiv pam, kuj los muab thauj los coj los muag ntawm no tag lawm ces yuav rov qab lawm na. Es coj nej los saib li no xwb. Ua tsaug nej lub sij hawm uas nej tseem nrog nrog kuv los txog rau thaum uas lawv coj los muag tas li no na. Es foom kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua lwm daim video na. Ua tsaug ntau.